Bismillahirrahmanirrahim. Babu makhfudatil asma'. Ai hadza babun aqadahul musannifu fi bayani makhfudatil asma'. Ha, ini satu bab yang membuatlah akan dia, ha, akan bab ini oleh musannif. Ha, musannif buat akan ini bab sakni tu fi bayani makhfudatil asma', yakni pada nak menerang dan nak menyata akan yang khafad daripada isim-isim. Ha, dah. Jadi sini boleh kita pakai idafat tu tiga. Dulu kita yak dua, ya. Yang pertama, kita pakai idafat sifat lil mausuf. Makna kalu kita pakai idafat sifat lil mausuf, dia kena takdirnya babul asma'i al-makhfudat. Kalu kita pakai idafat dengan makna idafat sifat lil mausuf. Ha, ya kena takdirnya, ya bunyi kena babul asma'i al-makhfudati. Itu kalu kita pakai dengan makna idafat gapo, sifat kepada mausuf. Ataupun kita pakai idafat makna min. Ha, idafat makna min. Takdir bunyilah nah. Babu makhfudatil asma'. Takdir bunyinya babu makhfudatin minal asma'. Wak gitu. Nah, dah. Ini satu bab pada nak menyatakan akan yang khafad-khafad, yang adalah yang khafad sakni tu minal asma', daripada isim-isim. Ha, makna yang khafad-khafad tu setengah daripada isim-isim. Kalu kita pakai idafat makna min. Ataupun yang tiga kita pakai makna idafat lil bayan. Ha, idafat lil bayan takdir bunyilah nah. Babu makhfudatin allati hiya al-asma'u. Nah, ha, ialah satu bab pada nak menyata gapo dia? Ialah kena kepada gapo dia khafad. Makhfudatin, ini satu bab pada nak menyatakan isim jadi khafad, allati hiyal asma', yang ia kena kepada isim-isim. Ha, nak berlaku lagi puak kita malam ni ni. Ha, kau dah. Al-makhfudatu, al-makhfudatu salasatun. Bermula isim-isim hok yang dikhafad akan dia. Takdir mausuf bagi al-makhfudat. Al-makhfudat tu dikatakan isim maf'ul. Lagi pula dia tu dikatakan wasaf. Maka golikkan wasaf dihazafkan si mausuf dia. Ha, wasaf sifat tu hazaf mausuf. Maka tika ni kita nak takdir nah. Al-makhfudatu, ai al-asma'u al-makhfudatu. Bermula segala isim-isim yang dikhafadkan akan dia, yakni isim hok baris bawah, begitu. Bermula segala isim-isim hok yang dikhafad akan dia, hok yang di baris bawah akan dia. Ha, khabar. Al-makhfudatu tu mubtada, khabar dia salasatun, ialah ada tiga. Ha, deh, isim hok baris bawah ni ada tiga weh. Adapun isim marfu' terbahagi kepada tujuh, adapun isim hok mansub terbahagi pada 15, dan isim hok baris bawah ni ada tiga. Mana tiga? Ha, badal pada kata salasatun, makhfudun bil harfi. Satu bahagian yang pertama daripada al-makhfudat, daripada isim-isim baris bawah ni ni, makhfudun bil harfi. Ha, kita badal pada salasatun pun sah, ataupun kita i'rab jadi khabar mubtada mahzuf pun boleh. Nah, ha, makhfudatun ai ahaduha, bermula salah satunya, salah satu daripada as-salasah, makhfudun bil harfi. Makna kata isim yang dikhafad akan dia, yang di baris bawah akan dia, bil harfi, dengan sebab haraf. Ha, makna kata dikhafadkan dia dengan sebab masuk haraf di awal. Apa masuk haraf? Yakni dengan sebab masuk haraf jar ataupun masuk haraf qasar. Serupa tu, sirtu minal Basrati. Kenapa al-Basrati kalimah isim tu? Sebab apa dia isim makhfud? Dengan sebab masuk haraf jar di awal. Masuk haraf jar di permulaan kalam, maka dia tu dikhafad. Orang panggil khafad ngapa? Khafad dengan sebab masuk oleh haraf jar mana? Sirtu minal Basrati. Ha, al-Basrati panggil isim apa? Isim makhfud ataupun isim majrur dengan sebab masuk haraf. Wa makhfudun bil idafati. Ha, dan bahagian yang kedua daripada isim-isim yang terkhafad, isim baris bawah ni, makhfudun bil idafati. Dikhafad akan dia, dikasrah akan dia, dijarkan dia, bil idafati, dengan sebab idafah. Nah, bukan jar dengan sebab masuk haraf. Ha, buke masuk harah jar daripado min, ila, an, ala dok. Hok ni ore panggil sebab idafah. Makno supo kato, ghulamu Zaidin, ghulamu Amrin, ghulamu Bakrin, ghulamu Bassamin, ghulamu Fatimata. Tu ore panggil jar dio denge sebab idafah lafaz ghulam kepado Zaidin, mako Zaidin baco barih bawoh denge sebab diidafah di sano lafaz ghulam. Duo. Wa tabi'un lil makhfudi, dan yang ketigo dikhafadkan akan dio denge sebab io tabi'. Dio tu terikut bagi isim-isim yang khafad. Ha, seperti na'at, io ikut bagi matbu' dio, ngikut man'ut dio khafad, mako na'at pun keno khafad. Ha, seperti ataf, ha, maktuf io ataf di atas maktufun alaih io khafad, mako maktuf pun keno khafad. Ha, gitu. Wa tabi'un lil makhfud, dan isim yang terikut, terikut lil makhfudati, akan makhfud dio, akan makno kato matbu' dio. Ha, masalah matbu' kalu na'at man'ut dio, kalu ataf, ataf maktufun alaih dio, kalu taukid ikut muakkad dio doh kan. Ha, tengok. Fa ammal makhfudu bil harfi. Fa tu kito pakai fa fasihah. Deh. Fa pado fa ammal makhfudu kito pakai fa fasihah. Gapo fa fasihah? Yakni fa ni afsahat wa abyanat. Sebab apo panggil fa ni fa fasihah? Kerano dio afsahat, dio tu nok menyato, wa abyanat, dan kerano dio nok menerang daripado soale muqaddam. Wak itu, fa sini dio panggil faul fasihah. Wa summiyat bidzalika afsahat wa abyanat an su'alin muqaddarin. Kenapo gitu? Tak situ. Fa pado kato fa ammal makhfudu dikatokan faul fasihah. Wa summiya bidzalika afsahat wa abyanat an su'alin muqaddarin au an jawabin, ataupun an jawabin, gapo, amma yuqal, jawabin amma yuqal. Deh. Dio sakni tu nok menyato dan dio tu nok menerang daripado soale ore tanyo musannif ataupun daripado jawab yang dikato, yang ditanyo-tanyokan akan dio. Deh. Iza aradta, takdir. Iza aradta ma'rifata zalika kullin minha. Apabilo engkau menghendaki dan mengetahui, engkau kehendak nok mengetahui, zalika akan demikian itu, demikian mano, kullin minha, tiap-tiap daripadonyo, daripado as-salasah. Ha, mu tanyo musannif, isim hok makhfud bil harfi tu lagu mano? Jar dio ngan harah-harah gapo rati? Hok masalah jar denge idafah gapo dio rati musannif? Ha, mako musannif pun kato, fa aqulu laka, mako aku nok katolah bagi engkau ya sa'il, aku nok royaklah pado engkau, nok nyato nah. Ammal makhfudu. Jadi fa tu masuk pado fa aqulu laka kito takdir tu. Amma kalu kito takdir mari keno masalah fa tu masuk pado fa aqulu laka lah. Mako tiko kito baco ni bunyi ammal makhfudu. Ado pembermulo isim. Ammal makhfud, ammal ismu al makhfudu. Adopun bermulo isim al-makhfudu, yang dikhafad akan dio, akan isim, dikhafad, dijar bil harfi, dengan harah. Yahya. Tengok molek Yahya. Wala tak pandai Yahya perhati molek nah. Ha, mudoh-mudohe Tuhe capok hidayah kito semuo ni. Amin. Ha, buko mato hati molek nah. Fa ammal makhfudu, ai fa ammal ismul makhfudu, mako adopun bermulo isim yang dikhafad akan dio. Dikhafad bil harfi, dengan harah. Ai bisababi dukhulil harfi, dengan sebab masuklah oleh harah. Murad dengan harah tiko ni, ai harfil jarri, masuk harah khafad, masuk harah jar, seperti min, wa ila, wa an, wa ala, ataupun masuk huruf rawak, huruf qasar, ataupun masuk munzu, tengok lagi. Fahuwa, fa tu ore panggil jawab amma syartiyah, tapi jumlah huwa ma yukhfadu tu ore panggil jumlah tu jadi khabar, panggil jumlah ismiyah, jadi khabar bagi ammal makhfudu. Nah, fa tu jawab amma syartiyah wa. Fahuwa, fa tu ore panggil rabitah, jawabu syarti. Fa tu ore panggil rabitatun li jawabi syarti. Mano jawab syarat? Amma tu. Tapi jumlah huwa tu, ore panggil jumlah huwa, mubtada dan khabar dio, gi jadi khabar bagi mubtada pertamo ialah al-makhfudu. Fahuwa, mako iyo al-makhfudu bil harfi. Isim hok yang dikhafad akan dio dengan harah ni ni. Ma ialah barang, ialah isim makhfud. Gak tahu dah. Ma ialah barang, ma tu isim mausul. mako yo umum. Tapi murok ma, masdud denge ma, kanok denge ma, iyolah keno pado isim jadi khafad nge harah. Ma iyolah barang, iyolah al-makhfudu bil harfi, isim jadi khafad nge harah ni gapo dio? Ma tu yukhfadu. Barang dan isim jadi khafad, yukhfadu, yang dikhafad akan dio dan dijar akan dio, akan ma, ja, bi min, dengan harah dan pulok dengan alat ialah min. Ha, dijarkan akan dio, akan isim tu, dijar saat itu dengan min. Ha, jar dio tu dengan sebab masuk min, supo tu minal Basrati. Buh dulu. Minal Basrati, sirtu minal Basrati. Mako al-Basrati tu ore panggil isim apo? Al-makhfudu bil harfi. Dikhafad dengan harah. Mano harah? Min dah. Minal Basrati. Wa ila, dan ila. Dah. Khafad dengan ila. Mano? Wa ilal Kufati, ilal Kufah. Sirtu minal Basrati ilal Kufati. Mako lafaz al-Kufati ore panggil al-makhfudu bil harfi ga? Ila. Ila masuk pado awal. Ilal Kufati isim majrur tu, isim jar ataupun isim khafad. Wa an, dan pulok dijarkan akan dio dengan an, supo tu ramaitus sahma anil qausi. Anil qausi. Ore panggil isim makhfud soso nah. Wa ala, dan dengan ala kito misal tadi. Wa fi, dan pulok fi. Wa rubba wal ba'i wal kafi wal lami. Ha, mako kalu isim tu gi masukkan harah jar hok semile. Min, ila, wa an, wa ala, wa fi, wa rubba, wal ba, wal kafu, wal lamu, semile eko ni, mako isim tu namonyo al-makhfudu bil harfi. Isim dikhafad akan dio dengan harah, harah jar. Wa hurufil qasami, dan pulok murad dengan kato al-makhfudu bil harfi. Ha, takdir kale. Jadi wa hurufil qasami atah pado kato mano? Atah pado kato min. Nah, karenonyo harah qase yo termasuk di dale gulunge dan perhimpune bagi harah gapo? Harah jar. Ataupun dale harah khafad wari ni. Huruf qase ni ore panggil dio ni termasuk di dale gulunge harah khafad dan tergulung di dale harah jar. Tiap-tiap harah khafad, nah, tiap-tiap harah qase, mako dikatokan harah khafad dan harah jar. Tapi bukan tiap-tiap harah khafad semuo termasuk harah qase. Ha, dah. Bukan dikatokan harah qase. Kerano harah qase saat itu tigo eko tu yo. Ha, mano? Waw, ta, lagi pulok ba. Ha, mako dio saat ni nok panggil harah jar tok leh. Tapi apabilo sebut kato harah khafad, mako termasuklah di dale harah jar, harah khafad. Tapi bukan semuo harah khafad tu dikatokan harah qase. Sebab min tok panggil harah qase, ba tok panggil harah qase, ila tok panggil harah qase, yo panggil harah jar yo. Tapi ore panggil sini harah qase nge harah khafad, ore panggil ado umumun wa khususun min wajhin. Nah, umumun wa khususun mutlakun wa itu. Tiap-tiap harah qase dikatokan harah khafad dan harah jar. Tapi bukan tiap-tiap harah jar dikato harah qase belako. Sebab min tok panggil harah qase, ila tok panggil harah qase, bahkan dipanggilkan harah khafad juo. Tengok. Takdir kalenyo, fa ammal makhfudu bil harfi fa huwa, mako ia al makhfudu bil harfi ma yukhfadu, ialah isim yang dikhafad ataupun isim makhfud, yukhfadu, dikhafadkan akan dio, dijarkan akan dio, bi hurufil qasami. Ha, jadi hurufil qasami masuk pado kato ba yang ado pado bi min tu. Yukhfadu, dikhafadkan akan dio, bi hurufil qasami. Ni musannif kito berlaku mace ni, ore panggil berlaku di atas perkatae Kufah. Kalu perkatae Basrah, pasti yo keno kato wa bi hurufil qasami allazi tasaaluna bihi wal arhami. Jadi wal arhami atah pado bihi, tapi ketiko tu berlaku di atas perkatae Kufah. Kufah kato apabilo atah di atas maktufun alaih dio tu majrur, mako yo kato tok wajib i'adah harah jar. Tapi di atas perkatae Basrah, yo kato apabilo kito atah di atas maktufun alaih dio tu majrur, mako pasti keno i'adah ule kelik harah jar. Keno tok nah? Kalu ni sini musannif kito berlaku ibarat yo ni, berlaku di atas ibarat Kufah. Sebab tak ado ule alik akan gapo, harah jar. Kalu berlaku di atas ibarat Basrah, keno tok nah? Yukhfadu, ha, dikhafad akan dio, akan ma, bi hurufil qasami. Sini pun kato wa bi hurufil qasami. Mano huruf qasam tengok. وهي, dan iyo, iyo huruf qasam. Apo حروف القسم؟ أي حروف دالة على القسم, yakni huruf yang tunjuklah iyo di atas bersumpah. Panggil idafah dalil madlul. Mano huruf tunjuk di atas sumpah? وهي, dan iyo, iyo huruful qasami, الواو, ialah keno pado waw. Ha, mako waw ni, ha, yo masuk belako, wallahi pun buleh kato. وتالله, wallahi pun buleh kato. Nok kato warrahmani pun buleh. Ha, tapi waw ni yo umum sikit, yo buleh masuk belako di atas, ha, yo tak tetu di atas lafaz jalalah dok. Wallahi, ha, was-sama'i, ha, tengok Tuhe sumpah. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Makno kato waw huruf qasam ni, yo masuk belako. Di atas isim zohe pun yo masuk, dan di atas isim dhamir pun yo masuk. Mako buke tetu denge lafaz jalalah sajo. Wak itu. Wak gitu kato kan? Ha, waw huruf qasam ni, dio tidok tertetu ketiko nok bersumpah, muqsam bih dio tu tak pasti keno pado lafzul jalalah. Bahke lafaz lain daripado lafaz jalalah, mako buleh sumpah jugo denge waw huruf qasam. Wak itu. Deh. Waw huruf qasam ni buleh sumpah belako. Nok sumpah dio denge wallahi pun buleh, tengok Tuhe kato dale Quran banyak. والسماء والطارق. Ha, deh. والسماء والطارق. Dah kato Tuhe sumpahnyo, والتين والزيتون والعصر. Ha, Tuhe bersumpah denge lafaz والعصر. Makno umumnyo waw ni. والواو ke والباء, dan pulok ba. Ha, ba huruf qasam. Ballahi wa ballah. Ha, ballah ni tetu denge lafzul jalalah. Ha, dah. وتالله. Dah. Pulok lafaz tallah. Ha, lafaz والتاء ni, hok ni tetu denge lafaz Allah ataupun lafaz Rabbi yang diidafah pado Al-Kaabah. Ha, dah. وتالله ورب الكعبة. Ha, tengok tu. Demi Tuhan yang memiliki akan Kaabah itu. وبمذ. Ha, ni ataf pado kato بمن lagi. فهو ما يخفض بمذ, denge muz. ومنذ, muz ni denge makno semenjak. Misalnyo kato, ما رأيت زيدا, tidok nampoklah oleh aku akan Zaid, منذ الأسبوع, semenjak seminggu dah. Ha, dah. منذ يومين, semenjak 2 hari. Ha, muz ni makno semenjak. Misalnyo kato, ما رأيت زيدا, aku takdok nampokkan akan Zaid weh. Bilo lagi mu takdok tengok Zaid? منذ يومين. Allah, semenjak 2 hari dah aku tak tengok dio. Sokmo hari-hari, hari tigo kali sehari ku tengok. Tapi ni 2 hari dah, yo gi ke mano weh? Ha, tengok lu. ومذ، ومنذ. Ha, munzu ni pun makno semenjak jugo. Yang pertamo tu ore panggil isim yang dikhafad denge gapo? Denge haraf jar, ataupun denge haraf qasam, ataupun denge muz, munzu. Gi lagi. وأما ما يخفض بالإضافة. Ni ataf pado أما المخفوض بالحرف. Ataf sano, takdir kale, pusing kale semulo, susun kale semulo. فأما ما يخفض بالإضافة. Mako adopun barang, ha, adopun isim يخفض, tengok molek budok-budok ni. يخفض, dikhafadkan akan dio, akan isim, dikhafad, بالإضافة، أي بسبب الإضافة, denge sebab sandaran. Ha, denge sebab tersandar. Sandar ore panggil ضم كلمة إلى كلمة أخرى. Himpunkan satu kelimoh gi pado kelimoh satu lagi. Seperti kito kato, nah, kito himpung kelimoh ghulam kepado Zaid. Jadi غلام زيد، غلام الدار. Ha, غلام الدار, hambo bagi rumoh. Ha, makno kato kito himpung kelimoh ghulam gi kepado ad-dar. Misalnyo kato nah, غلام الدار. Nah, ataupun غلام زيد، غلام بكر, ataupun kito kato lafaz lain lagi, باب ساج. Masalah. Deh. Ha, kito kato idafah, makno kato sandare. Ha, tengok lagi. Kemudian yo katonyo masalah وأما يخفض بالإضافة, denge sebab idafah. Denge sebab idafah. Ha, jadi masalah وأما خبر كان وأخواتها واسم إن وأخواتها فقد تقدم ذكرهما tu في المرفوعات. Ha, tu kito tak ado baco sikit situ dah. Ha, tengok atas tu sikit. Nah, palo tajuk lah atas nu, tinggal sikit nu. Wa amma khabaru kana, dan adapun khabar bagi kana, wa akhawatiha, dan saudaronyo saudaro bagi kana. Ha deh, khabar kana isim mansub dan khabar bagi saudaro bagi kana pun dikato isim mansub. Wasmu inna wa akhawatiha, dan pulo isim inna dan pulo saudaronyo saudaro bagi isim inna pun dikatokan isim yang ternasab. Faqad taqaddama zikruhuma, mako sesungguh telah terdululah oleh sebut keduo-duonyo. Nah, keduo-duo bagi khabari kana wa akhawatiha, wasmi inna wa akhawatiha. Ha, duo-duo tu sudoh sebut doh. Ha, sebut di mano weh? Fil marfu'ati, ai fi babil marfu'ati, au fi bahsil marfu'ati. Tok mulo. Lamo tok habih tu, kito tinggal situ sekali tu. Jadi masalah khabar kana isim yang ternasab, dan khabar bagi saudaro kana pun dikato isim ternasab. Isim inna, isim saudaro inna, mako dikato isim ternasab. Mako bendo-bendo ni keduo-duo ni, mako telah terdululah oleh sebutan keduo, oleh kenyataan keduo, fil marfu'at, ai fi babil marfu'at, di dale bab marfu'at dulu sudoh caro doh ke? Ha, babul awamilid dakhilati alaiha, ha, babul awamilid dakhilati alal mubtada'i wal khabar, mako tubik pado wa hiya salasatu aqsam. Yang pertamo kana wa akhawatuha, lagi pulo inna wa akhawatuha, zanantu wa akhawat dulu. Sudoh caro doh pado bab marfu' dulu. Wa kadzalika tawabi'u, wat tawabi'u, ha, jadi waw tu masuk pado wat tawabi'u belake. Wat tawabi'u, dan bermulo segalo tawabi', tawabi' daripado na'at, daripado ataf, daripado taukid, daripado badal ni. Ha, deh. Qad taqaddamat, sesungguh telah terdululah ia, ia at-tawabi'. Hunaka, di sano, di mano di sano? Ai fi babil marfu'ati. Pado bab marfu'at tu sudoh nyato doh. Misalnyo kito royak so-so doh. Aponyo na'at, an-na'tu tabi'un lil man'uti fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifi wa tankiri. Oh, misalnyo royak doh sano. Mako at-tawabi'u qad taqaddamat kadzalika. Ai taqadduman ka'inan kadzalika, sebagai terdulu yang ado ia, kadzalika ai kat tawabi'i fi babil mansubati, supo jugolah dengan tawabi' pado bab mansub ni lagu tu lah. Kalu matbu' dio nasab, mako tabi' nasab. Kalu badal sakni matbu' badal minhu yo nasab, badal no nasab. Kalu masalah kito tu na'at sakni mansub dio tu nasab, mako na'at pun no nasab. Kalu ma'tufun alaih dio nasab, mako ma'tuf no nasab. Tu no tu kadzalika ai kat tawabi'i fi babil mansub. Habih kat tu. Kemudian wa amma ma yukhfadu bil idafati, dan adapun barang yang dikhafad akan dio bil idafah dengan sebab sandaran, tengok. Fanahwu qaulika, jawab lagi amalun. Fanahwu qaulika, mako seumpamo bagi perkataan, kato takdirnyo, fanahwu qaulika, ai fahuwa, mako iyo, iyo ma yukhfadu bil idafah. Nahwu qaulika ialah seumpamo bagi kataan kadana, ghulamu Zaidin. Ha, ghulamu Zaidin. Salah tu hadza ghulamu Zaidin. Bermula ini hamba ni, ghulamu Zaidin. Hak tempat kito nak mano? Zaidin tu. Khih bawah, Zaidin. Zaidin tu orang panggil makhfudun bil idafah. Dikhafad akan dia. Dia tu daripada isim yang terkhafad. Khafad ngan sebab apo? Jar dia bagi bawah sebab apo? Sebab diidafah, disandar lafaz ghulam pada Zaidin. Sebab tu Zaidin hukum dia majrurun wa makhfudun abada. Ha, deh. Kama dia ma yukhfadu bil idafah wa huwa, dan ia, ia al makhfudu bil idafah ni. Ha, isim jadi khafad dengan idafah ni munqasimun ala qismaini, dibahagi akan dia di atas dua bahagi. Ha, dibahagi di atas dua weh. Isim hok dikhafadkan dengan gapo? Makna kata dikhafad dengan sebab idafah, maka sebab idafah ni, ha, isim yang diidafah ataupun isim yang dikhafad dengan sebab idafah, maka idafah ni dia pecah dua pula, tengok. Mana dua? Ma yuqaddaru bil lami. Yang pertama dikatakan idafah, dikatakan gapo? Yuqaddaru bil lam. Ma ialah barang, ialah idafah. Yuqaddaru, ditakdir akan dia, disilar akan dia, bil lami, ai bi makna lami. Pakai dengan makna lam. Ha, deh. Ada idafah dengan lam, tengok misal gana. Nahwu ghulamu Zaidin. Takdirnya, wa dzalika al idafatu. Ha, wa dzalika, gapo dia? Al-idafatu bi ma'na lami, dan bermula demikian itu idafah dengan makna lam gano? Nahwu ghulamu Zaidin. Ha, dengan makna ghulamu Zaidin ditakdirkan idafah dengan makna lam. Takdir nah, ghulamu li Zaidin. Ining hamba ning, hamba bagi Zaid. Salah tahu ghulamu Zaidin, maka di celah tu kita takdir makna lam. Takdir nah, ghulamul li Zaidin, hamba bagi Zaid. Wa ma yuqaddaru bi min, dan idafah dengan makna min. Ada juga idafah dipasal dengan makna min. Mana? Nahwu ai wa zalikal idafah bi makna min. Tok Wak Safari. Wa zalikal idafatu bi makna min, dan adapun demikian itu idafah makna min lagu mana weh? Nahwu thawbu khazzin. Ha, thawbu khazzin dengan makna thawbun min khazzin, ining baju, ining pakaian daripada kain setera. Salah tahu thawbu khazzin, ining pakaian daripada setengahnyo, ha, separuhnyo daripada jenih kain setera. Wah itu. Thawbu khazzin dengan makna thawbun min khazzin. Bermula ini pakaian dan baju ini setengah daripada, nah, separuh daripada jenis kain setera. Wa babu sajin, dan bermula ini pitu ni. Pitu gapo? Babu sajin, ai babun min sajin. Pitu daripada jenis kayu jati. Ha, orang panggil gapo? Ha, kayu jati ni orang panggil kayu tepaka ataupun orang panggil ไม้สัก tu. Ha, dah. Pitu ni kita tahu pitu besar dibuatkan di dia setengah daripada kayu jati. Wa khatamu hadidin, ai wa khatamun min hadidin, yakni cici setengah daripada besi. Salah tahu? Wa khatamun min hadidin, cici ni. Wak perak tek, besi tek. Ha, maka masuk separuh jenis daripada cincin tu dibuat akan dia daripada besi, setengah pada besi. Wa ma asbaha dzalika, dan barang yang menyerupai ia ma, yakni orang panggil ai minal idafati bi makna min tu. Wa ma ai minal idafati makna min asbaha, yang menyerupailah ia ma, dzalika, dzalikal mazkur. Ha, mana? Min thawbu khazzin wa babu sajin wa khatamu hadidin. Situlah. Wa ma asbaha, dan barang yang menyerupai, yakni idafah dengan makna min ni, yang sebanding ia ma, dzalika, akan demikian itu, demikian al-mazkur, min thawbu khazzin wa babu sajin wa khatamu hadid. Habis kat tu malam ni kita tanya. Wallahu, dan bermula Allahu Ta'ala ni, a'lamu, ai alimun bima qulnahu, mengetahuilah ia Allah dengan barang yang kami berkata. Tuhan tu tahu dengan apa yang kami kata, yakni daripada musannif kita Abdullah bin Sanhaji tu, ha, ya tahu lagu mano, ya reti lagu mano dah. Ha, maka itu dikatakan dah. Ha, musannif kita, royak dah kita ambil sifat nah. Ha, pakoh-pakoh malam ni. Nah, ha, sebagai khote kita dan pula tamat kita dengan bismillah. Ha, mula kita dengan bismillah, hujung kita dengan bismillah dan tamat kita dengan alhamdulillah. Dah. Isim hok kita duk cara mudah daripada awal bab dulu, ambil daripada al-mu'rabatu qismun, qismani gapo? Nah, qismani mu'rabun gapo? Qismun yu'rabu bil harakat wa qismun yu'rabu bil huruf. Nah, paduk mari lepas daripada babul af'ali, bab fi'il itu salasatun, madin wa mudhari'un wa amrun. Nahwu daraba yadribu darban. Fal madi maftuhul akhiri abada, wal amru majzumun abada. Raga, idrib, daraba. Nah, wal mudhari'u ma kana fi awwalihi ihda zawaidil arba'i yajma'uha qauluka anaitu, yajma'uha qauluka anaitu. Raga, wa huwa marfu'un abada hatta yadkhula alaihi nasibun au jazimun. Fa musannif lagi, fan nawasibu asyaratun, wa hiya an wa lan wa kai, wa hiya an wa lan wa kai, wa hiya an wa lan wa izan wa kai wa lamu kai wa lamul juhud. Lagi pula wal jawabu bil fa'i wal wawi, lepas tu wa au, lepas tu lagi pula hatta. Dengar? Wal jawazimu samaniyata asyara. Ha, lepas pada tu wa hiya lamma lamma wa alam wa alamma wa lamul amri wad du'ai wa la fin nahyi wad du'ai. Lepas tu ka wa in wa izma wa in wa in ka wa in wa ma wa izma dah wa in wa ma wa man wa izma wa mahma tu lah. Kata lagi. Ha, lepas tu wa izan fi syi'ri khassatan. Lepas tu mari lek belakang, babul marfu'ati. Al marfu'atu sab'atun. Dah kan? Tujuh. Isim yang pertama dikatakan bahagi pertama daripada isim ialah isim marfu'at. Isim baris depan ada tujuh. Perhati molek. Pala-pala poin-poin. Pala tajuk kita. Lepas tu ingat ni, lepas tu kita tengok dalam ni lah. Nak wi faham molek, nak wi nyata molek, kita tengok lagi kita. Maka isim marfu'at ngapa ingat tujuh ni? Yang pertama fa'il. Qama Zaidun. Mako qama Zaidun ni hok kito katonyo dio ni jadi fa'il. Mako isim marfu'. Naibul fa'il, mako isim marfu'. Duriba Zaidun. Mako keno rafu' jugo dio ni. Ha, keno baco isim barih depe. Al-mubtada pun dikatokan isim barih depe jugo. Zaidun qaimun. Barih depe. Lagi pulo khabarul mubtada, Zaidun qaimun. Ha, qaimun pun isim barih depe jugo. Dan pulo yang kelimo daripado isim marfu', isim kana dan sedaro no. Kana Zaidun, dun, dun, isim marfu'. Dan pulo khabar inna wa akhawatiha, inna Zaidan qaimun. Dan tabi' lil marfu' supo no, qama Zaidun al-aqilu. Qama Zaidun wa Amrun. Isim marfu', weh, marfu', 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 marfu' ni. Ha, deh. Pah tu, hok pentingnyo nok ingak le palo. Ha, nok ingak le palo, neh, le palo. Pah tu masalah isim mansub, isim hok paka barih atah. Ha, paka barih atah, buke harokat bino, harokat mu'rab dan harokat i'rab. Wa hiya 15 isman. Mano? Al-maf'ulun bih. Maf'ulun bih, perbuate dibuat denge dio nah. Nahwu qaulika darabtu Zaidan. Ha, Zaidan ni isim ternasab maf'ulun bih. Yang keduo masdar yang dikehendaki denge maf'ul mutlak. Darabtu Zaidan darban. Darban ni ore panggil masdar dikatokan maf'ul mutlak. Yang tigo zaraf zaman, zaraf makan. Mano? Nahwu qaulika sumtu yaumal khamis. Yauma, yauma, buke baco yaumu, buke baco yaumi. Yaumal khamis. Dan hal pun isim ternasab nah. Rakibtul farasa musrajan, musrajan. Hal keadae kudo hok ku naik ni, musrajan, ialah dibubuh pelanokan. Dan tamyiz isim ternasab jugo. Qama Muhammadun nafsan. Nafsan dikato tamyiz. Dan mustasna denge illa tu banyok khilaf, kito tengok sano. Istisna denge illa, apo dio? Yunsabu wujuban iza kanal kalamu tamman mujaban. Tapi wa in kanal kalamu manfiyan tamman, hok ni jaza fihi al-badalu wan nasbu alal istisna. Hok tu kito tengok dale sano. Nok caro panje lebar, kito tengok lagi kito. Dan pulo masalahnyo isim la, hok yo pehe pentingnyo ingak, pah tu wi pehe. Kalu duk dale kitab, yo tak jadi. Yo keno wi ingak serto kito pehe, gi jupo lah kitab mano-mano pun. Kalu demo pehe mate ni, demo reti hok ni, insya-Allah demo gi le kitab besar pun demo tak tesat deh. Yang ketigo, isim jadi khafad. Mano isim yang barih bawoh? Isim barih khafad, isim barih bawoh weh. Mano tigo? Yang pertamo makhfudun bil harfi. Mano isim jadi khafad, dijar denge harah nah. Nahwu qaulika sirtu minal Basrati. Basrati isim makhfud. Khafad yo ngak denge min harah jar. Ilal Kufah isim makhfud, makhfud denge ila harah jar. Ataupun isim jadi khafad denge sebab idafah. Sano nah. Haza ghulamu Zaidin. Mako hukum bagi mudhafun ilaih majrurun abada. Tapi mudhaf tu keno tengok atah amil lah. Kalu amil nok rafa' baco ghulamu. Kalu amil nok nasab baco ghulama. Tapi hukum bagi mudhafun ilaih sebab idafah ni hukum dio majrurun abada. Dan pulo tabi' lil makhfud nah, marartu bi Zaidin al-aqili, sekat tu dulu. Ha, kami kato wallahu a'lam male ni deh. Ha, insya-Allah kito khote banyok ni dulu. Ha, pah tu kito ko nah semulo pulo. Ha, puaso ni sekadar ni dulu. Insya-Allah mudah-mudahan diberkati oleh Allah Taala, ha, denge kitab musannif ni. Nah, insya-Allah bagi puak kito puah hati belako doh ni puaso deh. Ha, le bule puaso ni buleh khote mate ni, kito pun tak seko gak kato maso yang Tuhe nok wi tu buleh khote. Nah, ha, denge gi duo kali, tigo kali, duo kali, tigo kali sehari, duo kali. Ha, kade-kade duo kali sehari nah. Ha, mako kito pun nah. Ha, jadi tak tentu jugo, tak tahu jugo. Tapi nah, ha, denge taufik hidayah Allah Subhanahu Wa Taala pado kito, mako puak kito buleh khote jugo mate jemiah. Mudah-mudahan pitoklah Allah Taala wikanlah sifat-sifat ulama kepado kito. Sifat paro-paro ulama pado kito. Ngaji doh niat tu nok sebar, ngaji doh kato nok royak ko ore, pah tu ngaji nok sapakan ilmu-ilmu Allah. Tak kiro lah nahu sarah gapo ini ilmu Tuhe belako. Ha, pah tu pado ilmu ni napoknyo haluh tapi yo besar. Kalu lebih lagi ilmu nahu ore panggil alat untuk kito nok wak kecek dale Quran. Alat untuk kito nok wak kecek dale hadis. Kalu madi ore tak ado nahu, mako ore ni yo tak akan buleh berapo? Berasoe masing, berasoe kemah di dale kitab-kitab Arab. Kalu ore tak ado ilmu nahu, yo tak beraso kemah dale ilmu-ilmu Arab, dale bahaso-bahaso Arab. Dah ya? Ha, sebab musannif kato doh awalnyo, ha, gapo dio? An-nahwu awwalan an yu'lama, izil kalamu dunahu lan yufhama. Awal-awal dipelajari ialah nahu. An-nahwu awwalan. Nahu nilah utamoi, yang diutamoi, yang dimulo-muloi, awwalan permulae, an yu'lama, bahaso mu keno tahu. Izil kalamu dunahu lan yufhama. Kalu kale mu ketiadae nahu mako tak buleh dipehekan. Makno ngano tak pehe, tak masing lah cakap pe mu tu. Dah. Ha, sebab tulah kito mengaji doh, insya-Allah kito niat nok sebar ko ore, nok royak ko ore, nok mengajar ore, insya-Allah denge ilmu kito ado sikit sebanyok. Jadi, ilmin yuntafa'u bihi. Ilmu diambik nafaatkan denge dio, denge ilmu kito sakni deh. Ha, sebab tu dalo kito tiko sakit anok yo duk cerito. Nah, yo baco pun tak rok doh. Suruh dio baco ante Ilmiyoh, bele-bele yo duk tidur, duk tak rok sakit tu, duk baco atah katil yo. Ha, mu baco ante Ilmiyoh. Al-kalamu huwal lafzul murakkabul mufid. Yo tok dalo yo minat sangat nahu deh. Anok-anok yo semuo lepah ngorek nah. Ha, lepah ngorek yo tak ngajar kitab lagi. Yo duk wirid yo, wirid nga wirid Tawai Ali. Ha, baco suroh Waqiah, baco suroh Taba, baco suroh Sejadoh, baco suroh-suroh lepah ngorek. Tapi mulo Abo Sing kito duk ngajar lah. Nah, mulo Abo Sing kito ni duk ngajar atah bala, kerano Abo Sing tu di Palo besar maso tu. Tapi tok dalo kito Haji Abdul Rahman bin Al-Arsyadi, yo tak ngajar. Yo duk wirid Waqiah, suroh Taba, suroh Sejadoh, lepah tu yo baco suroh Kahfi habih tu, anok yo tepi keno ngapa, mate Minyoh, mate Mino, mate Izi. Anok tok dalo. Ha, anok yo duk cerito, keno ngapa, tak leh gi mano, keno ngapa. Nah, ha, sebab tu kito keno ngapa kure-kure tigo mate ni wajib puok kito keno ingat. Mate Minyoh, Matnul Ajurumiyah, mate gapo, Matnul Asasi, mate gapo, Matnul Mina, gapo, mate Mino, Al-Asas, lagi pulo Matnul Izzi, wajib dah kito keno ingat kalu kito ngaji nok wi reti dale masalah kaedah nahu dale bahaso Arab. Wajib puok kito nok ingat pado ni. Ha, mate Minyoh wajib aku nok wi ingat. Mate Izi aku nok wi ingat. Mate Mino, tigo ni, kalu sapo dio ingat tigo mate ni, insya-Allah ore ni ngaji yo reti. Yo reti. Ha, kalu tak ingat tigo mate ni, yo tak reti ore tu. Nah, ha, insya-Allah bagi puok kito nah, so puah hati ko so? Puah hati dah. Ha, rama-rama guano puah hati ko wah weh?